Norok mikhumu rok kholnai khe ang bai contact khai di. I korbo dolsa bai se, ei oro nai di. Guys, ang ma idea khle bwsa wansuk naima jat khe pa kuphur kaisa naima o dunia kwbangma. Final guys, chwng bitini bolong berai mikhumu kholnaini phaimani onek din dhori bino nukmani status rok rwmani khe chwng bitini phai sok paikha. Dara nwng mikhumu rok makha da sala? Ha? Ang le kaisa mani thago nukha borok le mani de ba. Hai re. So, norok comment khe sabai ibo tamo mikhumu, ang mi saimya kintu mikhumu kaisa mankha ang nakha. Uko. Khudi, khudi, khudi. Nana tini kwbang ani sila phonsa bisi. Hwnkha chini kaisa hwnkhe boni phacha. So final guys, tabuk hwnkhe chwng ma mikhumu ko ibo ko guys, norok chwng naimani eto din, tabuk norok chini mikhumu no naidi, uko, uko naigra di, uko naidi, hello bhai, naphaidi. Naphaidi po. Nukha chwng chini mokol. So norok nai tongdi bahai khe nukha chwng khului. Bai kaisa khului phunukla. Oh, ibo si moja wala ha norom. Nukha na ha norom bai. Hui ro bai nai. He. Ang nang saka yang twi thana, yang twi thana nang mai na. Ang ser twi hai. Ani kok khna sob somoi khna de, buji khna jotoni kok khna de. Noro. Eh, ro nang yang nang ke video khai tong di sudu. Naibi tongdi norok bahai khe chwng twi phai tolan thek. Nugra guys, chwng bahai khlai chwng idea khlai joto twi hai na. Kolok idea. Nadi. Kaham khe phunukla borok no kaisa. Chilka khe chilka. Ei, yo haiya. Oh. Ei, sokan ding ya ta sodon de. Ek tem hiu chokhlai. Buphang yaphang nari kaisa. Hailang ei borok. Buphang yaphang kaisa. Ang bole. Bese tin America ba. E, choi thai mo. Hei, lar tam khana. Ai, ang si lar ho khalo. Bo khalo. Ang kha tei nang gla abo tong to. Oi, oi, rek tei kasir jon kha de. Ni muk kharap lai bisa. Kafi kana. Guys, borok. Ei mikhumu soma kha, tai khle phone de, i bo man. Nadi talai, chwng nukmani bini mobile logo talai. Talai chwng real nukha mokol bai. Tini bai nangjak sai khna ret borokno. Guys, ang ma idea khle bwsa wansuk naima jat khe pa kuphur kaisa naima o dunia kwbangma. Bini ba ekbar ibele manjak tin bini bera ta sai di. Tipra ko jodi route ban kwrwi hinkhe borok bebak wng paithakgo, chanani nwngani kosto wng paikha. Tei bagan bo tongwi no chini borok choli tong paio. Sibuk sibuk je kotorma sibuk. So final guys, hwnkhe tabuk hwnkhe makha buni kismot ba ekbare mokol ba ekdom pura power, jodi norok mikhum rok kholnai hwnkhe bono contact khai samano. Do dara ni number no sai rw borokno contact number. Norok mikhum rok kholnai hwnkhe ang bai contact khai di. Contact number sai rw de. Mose tong antalong ni loge. Bas. I korbo dolsa hoise, ei oro nadi. Ero video khlai, video khlai thani. Ete ero kaisa. Ero. Hwnkhe tak nonnai, aste aste nonnai. Hwnkhe jodi norok dara number dok nang hwnkhe comment khai sa di. Hwnkhe ang ri bo permission riya sak tang buni number dok mai, ar jodi bo buni bukhuk bai sakha hwnkhe to sakhan dara ni number sanai nwng. Ang number description link o ri rwdi nang. Do akon do. Buk bo sakhe alo ri le. Kholdi, kholdi, kago sidi. Nokha bwswk kaham ma wngwi tongo. Mono hwnna athuk kiri mikhumu, ekdom athuk kiri hai. Athuk kiri mikhumu ibo. Nok gana rogo se besibak achai ibo hai athuk kiri mikhumu. Hwnkhe norok ang tabuk camera no off khlai sinai, tabuk camera khlai phuru hwnkhe ang mikhum kholmaya, kholpai norokno phunuk sinai. Mannai mannai no tini na mikhumu. Ang tini imang nukjak tongo. Je phaising mikhimo tongo, ani idea ma haini man samani tongo. Je yang phaising ang mikhimo tongo, ani bwkha ekta antas wngwi tongo. Ni kagos sidi. Guys, norok joto mikhimo rok mwchaya rok, chana rok muchujai tongo, rutui bo maya. Hwnkhe paina bo maya khe, ang bai contact khai di. Bolong rok berai yani. So, hwnkhe norok nugwi mano je view, pura view naithogwi tongo. Ang nono zoom khai phunugo. Chwng Wansabari phai se naidi, ha rok khulwi tong, buini lama himjaknai lama naidi, bwswk kaham ma khe. E jaga se. So guys, ang nono sakai bono contact khai di. Ar tai phunukha. Oi, tin jai jai contact. O, ano, no, no. Bo kwrwng, bono phone. Bo kwrwng, bo kwrwng, sob theke kwrwng ibono. Hiring, chini parani sob theke ibo. Hai se jat gaham se obo. Kholani bagwi. Abo hamya, ogo naidi. Soton twi phaiyan tabuk, handuk sakai bai thaka. Kotor rok bo phaiya. Chini da kwrwng siko. Is, achai me bosok rok bo koi tong. Ekdom pura ha tola rogo ibo kamai wngwi tongkha, tai 2-3 din hwnkhe ibo swkang kai phaikha mo. Ang nai hwnjak nai kle koro. Nari guys, norok ibono bahai nangjak comment khai sadi sala rok. Sudo tisa tel phibo. Asa bai mo. Ei. Guys, norok ibono bahai nangjak sala. Tola pura sigan do. Swkano bahai nangjak norok comment khai sadi. Nokha chwng mikhumo rutungmani se Wansabari bari. Pura Wansabari. Wansabari rogo se mikhuma rutung naila lachima swngjak bwswk nok rok. Nukha. Haida bwswk Wansabari bisingo phaiwi Tiprasa rok. Mikhun bai. Mikhumu chanai pa habalok mikhumu chanai. Naida bwswk bui nok kaham ma rok yang rogo. Sikla rok kwrwini bai se lasi. Sikla masa nukha hwnkhe tabuk. Tho tho chanai cha. Tipra rok lasiya. View walai naithok ta. Bu siniya lama rogo tini sininani bai phai. Naila. Hello guys, chwng oro waijani phaikha. Bal. Train driver ta koi gese, bal khoran gese na. Pura jaga kaham ma ibo, norok bo jori nok ayang rok omthai jaga rok tongkha norok berai de. Akhe norok no phunugo o jaga bai ekdom pura sera jaga oi tongkha obo. Naidi view bwswk naithokma view. Ar norok bo nong side rogo par rogo omthai jaga rok tongkha guri naidi waisa swk. Dol khe tongthoknai norok. Nok rok bwswk kaham ma khe tang paijak. So, norok nugwi sama jaga bwswk naithokma iro. Iro phai norok joli shooting rok khaina hwnkhe phaima kha iro. Pura jaga naithok tongo. Hwnkhe ayang twi khe o rogo thangmano road, main road rogo thangnai, hwnkhe suja nogo thangnai. Ibo khe bagan bari. Chwng bagan bari phaijak Onglari. Hwnkhe chini dara khe sudo tini nainai, bo tini kaisa excite nongjak tini. Ikan uko, uko, uko oro na. Pura nok nok bolong bolong. Berai. Mikhumu bwswk kosto. Naidi. Kintu paisa khe chaman hai phano kintu kosto khe lutugo. Bini nok kwtal tangjak e jaga o naida o bwskango nogo se chwng mikhum rutungwi phaijak. Bo lama twi teka chwngno. Ang ta lama confuse wngmani bai ang ta mikhum bo confuse wngwi thangkha. Boni bokhorogo mikhum tak phai diya. Bo. Lama confuse wngwi thangkha. Ang mai phui confuse wngwi thangkha. Cha. O mikhumu, pura mikhumu nukha. Norok iro. Otole imo mikhumu ang tikhlai rwkha. Hai phano imo ani bokhorok thikni bai imo chajaknai mikhumu wngliya. Ani mikhumu bokhorok thik kwrwi. Tamni confusion sagar de. Mai ukhui. Nwng mai chajak khe ba? Nora ani to tiffin gana tiya. Twi phan bono khana do, wansa bari thang bono twi khana do. Hai phan khana se bono bokhorok guri ya ko ta. Dudh kaisa nang thani handa bala. Musuk dudh.